Zor gorí Siletor mazottún uggwá a lekó. Leikkó né? Dahó sai. Hé. Tóile are za bano sai. Banaiyó né? Namman hon sai? Za. Ki nam? Za. Tóile ibare ka bano sai. Banaiyó né? Dahó sai. Nam ki? No mater? Ki nam? Nam ki? Tóile ibare da bano sai. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Banaiyó né? Nam hon sai? Nam ki? Nam ki? Nam ki? Hon sai? Foila cúrute ki leikkó? Yar fore ki banaiyó? Yar fore ki banaiyó? Yar fore ki banaiyó? Masha Allah. Stop, stop, stop. Ehón sai a, za, ka, da. Lekón sai. Ka lekó. Damar mazé giyano horabba. Iín ki ki leikké de hon sai? No mater? Dóro sai. Iya, olo dóro dóro, diba diba, no diba, olo zafon hon sai? Abar bolen. Masha Allah, gom gorí cúndor iye onorar leká. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'alar beca beci cukuriya. Rohingya Koumi Fonnar Boardor andare Rohingya fonnar cúrur kaida ziba ziba cúru óite céc foijjonto Camp 10 Baluhali uánor mazé madrasa aliya asé de, yiánot añárar Moulovi Nur Bocóror hédmot loiyóre e madrasa aliyar zedún ustad hózarat ól asé, ítara Rohingya fonnar cúrur kaida ibá cúru óite céc foijjonto foriyóre emtán diyóre de asé, ítara sartifiket loiye. Yar baade sartifiket loi baade e hózarat iínoré egor kelasor kitab ó ek sat ek sat diya giyé. Yar baade ustad ól iíne nize foriyóre madrasar ar hefzahanar fuaindóre yó foraibólla cúrur kaidar kitab ókkol aníyóre raikké. Tóile añára beggúne nizor koume nizor zubanot kitab ókkol foribólla, foriyóre de asé torokki hásil goríbolla beggúne dua gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'alar beca beci cukuriya. Añárar madrasa aliya Camp 10ot, Baluhali Camp 10or mazé ziyán madrasa aliya hé madrasa asé, yiánor mazé añárar madrasar ustad ól de asé, Rohingya cúrur kaida kitab fori baade ítara sartifiket loiye. Yar baade huzur tarare ekor kelasor kitab ó ek sat ek sat diya zaibo. Yar baade huzur tara madrasar mazé yó ze fuain ókkol asé, ítarare Rohingya zubanor mazé de asé kitab ókkol foraibólla huzur tara toiyar óiye. Tóile añárar Rohingya Koumi Fannár Boardor torfóttun húzur tarare ekor kelasor kitab ek set ek set diya zar. Yar baade húzur tara modarasar ar hefzanar fuaindóre asé kaidar kitab foráibolla buli tarare kaidar kitab diya giyé. Te acá gorir zedún niki añárar Rohingya koum ókkol asé, hás gorí nizor zubanor de asé, fottek ettokkor maincór de asé, ciciyan hásil gorí de asé, añárar nizor elómore, nizor zubanor de asé, toriki goríba buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.